Un o 2 blaenoriaeth allweddol Comisiynydd Heddlu a Throseddu Dyfed-Powys yw bod dioddefwyr yn cael eu cefnogi. Rydym am sicrhau bod dioddefwyr trosedd yn cael eu cydnabod a'i cefnogi gan deilwra ymatebion i'w hanghenion unigol. Pam mae hyn yn bwysig? Mae gan Gomisiynydd yr Heddlu a Throsedd gyfrifoldeb i sicrhau ein bod yn darparu gwasanaeth rhagorol i ddioddefwyr yn Dyfed-Powys a bod hawliau dioddefwyr yn cael eu parchu. Sut? Ein nod yw ymateb yn effeithlon ac yn effeithiol i alwadau'r cyhoedd am help. Dysgu o brofiad goroeswyr i liwio dulliau gweithredu yn y dyfodol. Arloesi i greu mwy o gyfleoedd i ddioddefwyr gofnodi eu profiadau. Creu gweithlu mwy amrywiol sy'n cynrychioli ein cymunedau. Canfod pa mor dda am ei dioddefwyr troseddau rhywiol difrifol a throseddau casineb yn cael eu cefnogi. Lleihau niferoedd o ddioddefwyr sy'n ymddieithio neu'n tynnu nôl o'r system cyfiawnder. Beth mae hyn yn ei olygu i ddioddefwyr? Bydd eich trosedd yn cael ei chofnodi'n gywir. Diogelu rhag niwed ac erledigaeth dro ar ôl tro. Fe wrandewir arnoch a byddwch yn derbyn profiad cadarnhaol waith beth o'r canlyniad. Byddwn yn cyflawni ein rhwymedigaethau i'r siarter tystion a'r cod dioddefwyr. A. Cynnig i'r cefnogaeth i chi gan wasanaethau sydd wedi cynllunio i helpu dioddefwyr i ymdopi ag adfer. I gael rhagor o wybodaeth am weledigaeth a blaenoriaethau Comisiynydd yr Heddlu a Throsedd Dyfed-Powys, lawrlwythwch Gynllun yr Heddlu a Throsedd o'n gwefan.